Yohana igice ca 20, umurongo wa 26 gushika kuri 29, handitswe ngo: "Maze iminsi 8 ishize, abigishwa bari mu nzu ukundi gusha, na Toma bari kumwe. Yesu araza, inzugi zari zugaye, abahagarara hagati, ati: 'Amahoro abe muri mwebwe.' Maze abwira Toma ati: 'Zana hano urutoke rwawe, urabe ibiganza byanje, zana n'urushi urushire mu rubavu rwanje. Ntaco uba utizera, ariko ube uwizeye.' Toma aramwisha ati: 'Mwami wanje kandi Imana yanje.' Yesu aramubwira ati: 'Wijejwe n'uko umbonye? Hahirwa abatarinze kubona, yamara bakizera.'" Mbare umuti nawe urabubona, nawe uhava ubona ubwiza bw'Imana. Oh, haleluya! Bivuge nk'uvyizeye, ti nawe urabubona. Imana ihabwe icubahiro, haleluya! Naho haciye iminsi, nawe urabubona. Naho wari wabihushije, urabubona. Imana ihabwe icubahiro. Abo twari kumwe mu gatondo, twize ijambo twasomye muri Matayo igice cya 48, kuva ku murongo wa mbere, inkuru ivuga ingene umumarayika yamanutse mu bwiza bwinshi n'igitinyiro, bigatuma abasirikare b'Abaroma batembagara bakagwa ukubiri n'ikibuye, maze atembagaza ikibuye. Biravuga ngo wari uwa mbere w'iminsi 7, ni ukuvuga bari bahejeje isabato. Twabonye ko nyuma y'umwaka w'isabato w'akaruhuko ni umwaka w'ubwiza, kandi ubwo bwiza buratembagaza ibibuye. Abari ngaha mu gatondo, twabwiye ngo ubwo bwiza buratembagaza ibibuye. Ntutinye, ubwo bwiza buratembagaza ibibuye. Ubu bwiza buragutunganiriza ibyari byarakunaniye, haleluya! Uwo barahejeje uyu mwaka w'akaruhuko, kumbura ufise ubwoba, wiyugaranye nka ba bigishwa bamaze isabato yose biyugaranye, ariko ku wa mbere w'iminsi 7 nk'uyu nyene turiko, ubwiza bw'Imana buramanuka butembagaza ikibuye. Imana ihabwe icubahiro. Niba uvyizeye, uvuge amen nene. Butembagaza ikibuye. Ndakware ngo uyu mwaka w'ubwiza, ubwiza buri butembagaza ibibuye. Sinzi ibibuye biri imbere yawe, sinzi ibikuremereye. Hari ubwiza buri butembagaza ibibuye, hari ubwiza buri butembagaza ibibuye. Ndavuze ngo hari ubwiza buri butembagaza ibibuye. Kubera iki? Bibiliya yatubariye ngo: "Ariko mwe ntimutinye ko murondera Yesu umwe yabambwa." Apana umwe yahambwa, umwe yabambwa, kuko mu kudukiza yarabambwe. Uwabambwe yaba agiye ku muvumo. Kuko urondera Yesu, uri bubone ubwiza. Ndavuze kuko urondera Yesu, uri bubone ubwiza, kuko niwe mwami w'ubwiza, niwe mwami w'icubahiro. Ngo bari mu nzira bagenda, bahura nawe. Navuze ntiwitege guhura nawe, ndavuze ngo witege guhura nawe. Aha hariho dusomye yitwa Toma. Toma yaraje, bagenzi be baravuga ati: "Twabonye umwami Yesu." Mu yandi majambo, twakiriye ubwiza, kuko Yesu yazukanye ubwiza. Igihe yazuka, yazukanye ubwiza. Oh, haleluya! Yasubijwe bwa bwiza yari afise, ntiyaragipfa ukundi. Ahabwa icubahiro, ahabwa izina rirengeye amazina yose. Niko handitswe mu W'Ifilipi: imaze kumuzura, imuha izina rirengeye amazina yose. Haleluya! Araza muri bwa bwiza, arinjira. Hari imyango itazibira ubwiza. Bugare canke bareke, hari ubwiza, oh, buri bumene bugusange mu cumba, buri bumene bugusange ahore. Namwe utabyizera, urabaza Petero bari bugaranye igihe cya Herode, ubwiza bumusanga muri prison, abona umuco urarashe, amatara bayazimije, abasirikare basinziriye, umuco uramuvyora. Haleluya! Umumarayika aramukoma, yuzuye umuco mwinshi. Arinjira, ababwira ati: "Amahoro abe muri mwebwe." Arabaremesha, arabwira ati: "Aho muzohari abazoba bahariwe." Arabwira amajambo meza, aheje aragenda. Toma sinzi iyo yari yapotereye, aje baramubwira ati: "Twabonye Umwami Yesu." Toma ati: "Nintabona za nkovu ziwe sinemera." Abantu benshi bafashe uruhande rwo kutizera kwa Toma. Reka ndabwire, Toma yarakunda Yesu. Bari umuti, Toma yarakunda Yesu, ariko yari yakomeretse, yari yababaye. Ndi ngaha kuremesha uwo muntu yahuye n'ibintu byamunyoshe, atakaza ubwiza bw'Imana. Wabonye ibintu uravuga uti: "Nintasubira kubona iki n'iki sinzokwemera." Ariko ndi ngaha kukuremesha kubera ngo urasubira kubona ubwiza bw'Imana. Ndavuze ngo urasubira kubona ubwiza bw'Imana. Toma yarabonye ingene bamukubise, Toma yarabonye ingene bamwinjijemo imisumari, Toma yarabonye ingene bamwinjijemo icumu, aravuga ati: "Nintabibona sinemera." Toma abibonye kubera ubwiza bw'Imana, Yesu nta kintu yavuze, yamara ati: "Kora ngaha no ngaha gusa." Toma ako kanya ngo aca arunama ngo: "Mana yanje kandi Mwami wanje." Ntushobora kwadora udahuye n'ubwiza bw'Imana. Niyo botera indirimbo zimeze gute, umutima wo kuninahaza, wo guhimbaza, uzi ubwiza bw'Imana bwakumanukiye. Ahandi ho ni ibyuma bikoma induru gusa n'indirimbo zikurakurano, ariko iyo ubwiza bw'Imana bwamanutse ntumenye ingene wapfukamye. Arambwira ati: "Mwami wanje kandi Mana yanje." Bwa bwiza bwo kuzuka Toma yari yabuhushije. Agarutse amubarira amakuru, kumbura arumvise amakuru abandi bagenderewe n'ubwiza bw'Imana. Waragiye mu masengesho, wumva abandi bakora ingene basenze bigenda neza, umaze igihe wumva intahe z'abandi ingene ubwiza bwaje. Ndakubariye ngo witege guhura n'ubwiza bw'Imana muri iyi ndwi, witege guhura n'ubwiza bw'Imana. Bifata iminsi 8, bifata iminsi 10. Bibiliya ivuga ngo hari haciye iminsi 8. Iminsi 8 ni ukuvuga ngo wahejeje iminsi 7, igitigiri cuzuye 8. Oh, haleluya! Ni ukuvuga ngo intango nshasha, Uhoraho aguhaye intango nshasha. Sinzi ibyakubayeko, Uhoraho aguhaye intango nshasha. Woba warapfushije, woba warakuwe ku kazi, woba warahuye n'ibintu bibabaje biremereye, uraja gusenga ukumva nta kigenda, urakubita ahantu uri kumwe na bene data nk'uko Toma ari kumwe na bene se, bo baravuga intahe z'ibyo babonye, nawe uravuga uti: "Ntabonye iki n'iki." Ukwizera kwawe kwamaze gutakara, ibyizigiro byawe byamaze kuzima, usigaye ukeneye kurongorwa n'ibyo ubona. Kera warongorwa n'ubwiza bw'Imana. Ndavuze ngo ubwiza bw'Imana buraje, mwene data. Uyu ni umwaka w'ubwiza bw'Imana. Bibiliya ngo hashize iminsi sa, hari iminsi wari umaze, mwene data, irazwi. Hari imyaka wari umaze, irazwi. Winjira mu cyumba ntihagire icyo wumva, uja muri Bibiliya ntihagire icyo wumva, ariko Umwami Yesu yiyiziye ubwiwe, kuko aragomba kwereka ibyo amaso yawe akeneye kubona, maze nawe uronke icyo wari ukeneye mu mutima. Bari mutima ishimwe ko adakengera Toma, nta gukengera, arazi ibyo waciyemo. Yaraje asanga Mariya kumva, ati: "Mbariraho mwashize Umwami wanjye." Arambwira ati: "Mariya." Ako kanya ati: "Rabuni." Ndakubariye ngo hari ijwi ry'ubwiza. Ubu bwiza ndiko ndavuga ntibuza hashaka, burafise ijwi. Burafise ijwi, oh, burafise ijwi. Ndavuze ngo ugiye kubwumva, ubwumve bugukure mu itiro. Ndakware ngo ubu bwiza burafise ijwi. Ndavuze ngo ubu bwiza burafise ijwi. Ndavuze ngo ubu bwiza burafise ijwi. Sinzi amajwi umaze igihe wumva, hariho ubwiza burazanye n'ijwi, burakora ngo kora ngaha, raba ngaha. Niwamara kubibona, niwabona ibitangaza bikoretse mu bugingo bwawe, umunwa wawe uzotangura kuvuga indirimbo nshasha, uzotangura guhimbaza. Ndi ngaha kuvugishwa, nabwe ngo iyi ni indwi prophétique. Witege ko ubwiza bw'Imana bukumanukira, ubwiza bufise igitinyiro, aho abantu batinya kukwegera atagituma, ata n'ikintu uvuze. Ndavuze ngo hari ubwiza. Ndumva ikintu kidasanzwe muri iyi minsi. Yavuze ngo uyu ni umwaka w'ubwiza, uyu ni umwaka w'icubahiro. Oh, haleluya!